Bangladeshi go back! Go back, go back! Bangladeshi go back! Go back, go back! Tiprasa Ekota Kheto implement ma khainai! Ma khainai, ma khainai! Tiprasa Ekota Kheto implement ma khainai! Ma khainai, ma khainai! Jebhak choba cholikho! Cholikho, cholikho! Jebhak choba cholikho! Cholikho, cholikho! Tiprasa long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Tiprasa long live! Long live, long live! Tiprasa social civil long live! Long live, long live! Tiprasa social civil society long live! Long live, long live! DNA Tripura Rajya 24 ghonta strike dole dole phaibai de! Phaibai de, phaibai de! DNA Tripura Rajya 24 ghonta strike dole dole phaibai de! Phaibai de, phaibai de! Tiprasa long live! Long live, long live! Tiprasa long live! Long live, long live! Illegal migration go back! Go back, go back! Illegal migration go back! Go back, go back! Bangladeshi go back! Go back, go back! Bangladeshi go back! Go back, go back! DNA 24 ghonta Tripura Rajya strike dole dole phaibai de! Phaibai de, phaibai de! O takhukrok phaibai de! Phaibai de, phaibai de! O takhukrok phaibai de! Phaibai de, phaibai de! No ta achuk tongbai de! Tripura Rajya dole Pur 45 Assembly ni under o chini Srirampur Village Committee ni under o Pachna Bridge o highway road gana o chwng tini Tripura, Tiprasa civil society ni udyoge je 24 ghonta bon dakhokmani, o bon no somorthon khaiwi chwng Kamalpur ni Tiprasa wngwi tini o bon no chwng palai tongo. Chini Kamalpur ni assembly ni under o Srirampur VC ni Pachna Bridge gana o. Chini dabi wngkha poila illegal immigration, je 75 bosor romwi jebabe Tripura rajyo o phatar hasteni borok phaiwi Tripura rajyoni Tiprasarokni hani je odhikar borok segwi tongmani, borok phaimani pore chini Tiprasarok hani odhikar maya, orthonoitik odhikar maya, rajnoitik odhikar maya, sanskritik odhikar maya, ebong ki sara rajyo o je Tiprasa karwibo jara tongnai, wanjwi wngtho, thuruk wngtho, mugli wngtho, ba Hindustani bosongni borok wngtho, jara Tripura rajyoni nagorik ba Tripura rajyoni o hani bwsa hinjanairok ba o rajyoni nagorirok, je oborokni je phainai hatar hasteni illegal phainai borokni phaimani pore chwng o Tripura rajyo basi bibhinno rokom chwng bonchito wngkha, o bonchito chwng sojjo khaimaliya, abono rwgwino chwng tini Tiprasa civil society ni udyoge sara rajyo byapi 24 ghonta ni bon dakhokmani jagao chwng tini chini Kamalpur hasteo chwng palai tongo. Norokni dabi, koita dabi no twi no? Chini sat dopha dabi, o sat dopha dabi ni bisingo bishes khe poila wngkha illegal immigration, je phatar hasteni je Bangladesh je hare Tripura rajyo phaiwi, Tripura rajyo bosobas khai Tripura rajyoni jonogonni chakri chai tongo, hani odhikar chai tongo, rajniti odhikar chai tongo, abono rwgwi chwng tei sojjo khaimaliya Tripura basi hisabe chwng tini 24 ghonta ni bon dakhokha, abo wngkha chini illegal immigration, abono stop ma khainai, ebong Delhi central government Amit Shah ni netritwe ebong Supreme Court ni sakhlaimani bisingtwi je samani je Tripura rajyo jara illegal immigration, illegal bhabe je habwi tongnai bono lukhlaina hinwi, kintu tabukso Tripura rajyo o kuno government aboni initiative kuno naiya, karjokori khaiya, ebong central government aboni kuno podokhep naiya. Aboni bagwino daki daki abono podokhep khaitwi hino chwng tini poila dabi ni bisingo strike ni bisingtwi poila dabi chwng narwkha illegal immigration no, daki tini abo chinito khaiwi phatar haste rohornani bagwi. Ebong second dabi wngkha chini Tripura, Tiprasa Accord, Tipra Motha Party ebong BJP central government ebong rajyo BJP rwgwi je tinta tripakhi je chukti khaimani, o chukti ni bisingtwi Tiprasa Accord wngmani, borok 6 mas ni time rimani, 6 mas ni upor lai thaka, tabo bosor, bosor kaisa kathwtwi wng tongo, tabo sujotwi o Tiprasa Accord tabo implement wngya, abo dakti implement khaina hwntwi hinwi abo chini second point o dabi tongo. Ebong tei kaisa hinkhai chwng nugo TNP bai NLFT ni madhyome chukti sakhor khaiwi Tripura rajyo o jara inner line permit chalu khaina bagwi je dabi tongmani, o dabi bo dakti puron khaito. Chwng nukha je o je inner line permit tabo Tripura rajyo chalu khaijak kho, abai khe romwino chwng sat dopha dabi no bwskango narwgwi Tiprasa social society je ringmani, abono chwng Tiprasa wngwi somorthon khlaiwi chwng tini Kamalpur hasteo chwng o strike no chwng palai tongo. Hinkhe obo hai kheno norok Roman script rokno bo obo hai kheno lama strike khlaijak kha. Abo bo to, abo bo manmani nukya kho hinkhe tini norokni sanmung no manya hinkhe norok o lahangno losai painai na tamo yapri sejakno sagra. Mo tini je 24 ghonta strike dakhokmani. Abo sudu kaisa strike ni bumung strike simi ya, ba tini sara tini 24 ghonta ni bon simi ya. Agami dino o bon ni hai khe choba chwng chengwi rima simi si. Agami dino kotor choba cholinai, ebong mo tabuk chini sana thang khe jeta samani picture abhi baki hai. Tabuk chini khela suru wngo. Khela agami dino teibo wngnai. Khela ni bagwi Tiprasa ready tongo ebong Tripura rajyoni jonogon, am jonota, Hindu, Muslim, Khristan, Buddho, Jain, Thuruk, Mugli, Wansa, joto mili agami din kaisa Tripura rajyo itihas toiri khaina thang tongo, o itihas ni bagwi ready wngwi tongo ebong lukurok abo nuknai agami dino. Nini sinimung sir? Ang as a ekjon Tiprasa ebong Kamalpurni Tiprasa civil society ni borok hisabe tini o jaga o bondo chwng palaima phetre chwng phai sokphaikha. Ani